Pamiarsa, kawéntenan panumpang saking nyebrang saking Pelabuhan Gilimanuk kajantenang daha tedun, daweg kamargiangnyané larangan mudik. Pengguna jasa pelayanan kapal saking Ketapang ka Gilimanuk tur sebaliknyané taler kajantenang tedun. GM ASDP Cabang Ketapang Suharto maosang, kapal saking Ketapang wiadin Gilimanuk pinih akéh ngayahin penyeberangan antuk pengangkutan kendaraan barang. ASDP taler marencana ngirangin kawéntenan kapal sané pacang kaoperasiang salami larangan mudik. Paiketan dané sampun maprakanti sareng Balai Pengelola Transportasi Darat, BPTD, sané pacang ngirangin kapal sané maoperasi ring jalur penyeberangan Ketapang Gilimanuk. Ring pangawit larangan mudik, saking 32 kapal sané kasiagayang, wantah 27 kapal sané maoperasi, tur wantah ngayahin pengangkutan kendaraan barang. Nyelehin kahanan ring galah ungkuran, kawéntenan inucap kakantenang sida katedunang. Pinih akéh tedun kaselehin saking arus kendaraan sané nyebrang ka Bali wiadin Banyuwangi. Palinggihan roda empat miwah roda dua kajantenang nénten banget akéh, wénten taler sané rumasuk palinggihan petugas. Jasa penyeberangan Jawa Bali manut dané kantun kabungkah tur wantah katutup majeng kendaraan pemudik rumasuk bus. Witari, Denpos, nguningayang.